na isuspindir ang Sa pinagkas. taho ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines, kan mga barata, problema sa trapiko sa Lupi, Camarines Sur, inaaksyonan na subot kan PNP asin iba pang ahensya kan gobyerno. Bidding sa pagbanihar kang Metro Naga Sports Complex, hinagad na terminate ni City Councilor Dodit Beltran. Newly identified sa pagpabakalin illegal na droga sa Naga, arestado. One Love, One Media Christmas Gift Giving asin Community Service ginibo sa Gainza, Camarines Sur. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sa tahaw kan reklamo kan mga pasahero na nagaagingon yan sa Lupi, Camarines Sur, kung saan nagkakaigwa subuot nin halabang build-up nin mga bihikulo, huli ka naraot na parte kan tinampo matapos ang bagyong Christine. Pinagtatarabangan na subuot kan Lupi Municipal Police Station, LTO, Highway Patrol Group, asin kan lokal na gobyerno kan Lupi, Camarines Sur. Susug ki Police Captain Liza Jane Alteza, spokesperson kan Camarines Sur PNP. Ipinapasunod subuot kan PNP ang stop and go scheme na nagahaloy nin 30 minutes ang pila kan bihikulo. Sabi nga ni kang sa tuyang Chief of Police, ang traffic po duman is flowing naman, kumbaga hindi naman siya nakatenga lang talaga. Actually, sabi niya may scheme kasi, strategic na scheme sinda na ginibo. Ang inaapod na stop and go. Pero 30 minutes nga lang. Kapag mga heavy ang volume kang traffic, natatenga talaga ng 30 minutes, pero ipapago kasi may one lane lang po, kasi may portion sa Lupi na one lane lang po ang pinapagamit. So ibig sabihin, kapag nag-agi duman, pwede na magkasarabatan. So kaya kailangan na i-stop nila ang sasarong mo ng lane, and pag-go yung mga vehicles na nasa other lane para po gabos makaagi duman sa tinampo sa National Highway. Pero ang cost talaga kayan is yung mga kalsada na naraot kang bagyong Christine. Na data man pwede na na madalion ang patrabaho, kaya nga ni ngunyan sige po ang patrabaho kang DPWH sa tinampo. So we need itong inaapod na stop and go. So yan ang ginigibutang ngunyan sa Lupi, Camarines Sur, ma'am. Sa iba pang Bareta, mga may sadirinin saradit na negosyo sa Camarines Sur asin syudad ni Naga nagpapasalamat sa Department of Trade and Industry sa asistensya na pinagtatao sa Sainda. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Kaibanan ang mga miyembros kan micro, small and medium enterprises. Pinagibo ang MSME Year-End Assembly matapos ang namatayan na distroso na darakang sunod-sunod na bagyo. Obheto kan aktibidad na ini na makataon ng dagdag kaaraman sa mga negosyante kung anong dapat gibuhon para makabangon liwat pagkatapos kang kalamidad. Susog kay Department of Trade and Industry Provincial Director Mr. J. Ablana, tutok doan ang mga saradit na negosyante ng Business Continuity Plan asin magkaigwan ng mga alternatibong paagi kung paano hindi idadagos ang sidang mga negosyo. Ganyan po magkakaigwa kitang MSME Year-End Assembly kasi we would like all MSMEs to embrace calamities. Kasi i-acceptar ta na nasa typhoon belt kita. So ang kay puwanta is yes, resilience. And sa pagiging resilient, kaipuan, prepared ka. So, igwa kaming training niya na aldaw. This is Business Continuity Plan. Kasi gusto ta, admittedly, pag naka-experience ka ng kalamidad, talagang may disruption. Pero ang gusto ta, itong very short period lang ng disruption, tindog agad. So, ining Business Continuity Plan, tutukdoan sila kung paano magkibon ng mga alternative plans. Tangharig ang disruption, very short lang, and tulus-tulus, makatindog, makadire-diretso kang pagdinegosyo. Sigon kay Mrs. Marilyn Haya, may sadiri ng sarong salitang negosyo, dakulaan naging tabang kang programa kang Department of Trade and Industry sa mga arog niya na makapagpuon liwat, asin matauanan ng pagkakataon na makanood. Nagpasalamat man siya sa gabos na ahensya kang gobyerno na padagos ang pagtao sa indanin tabang, asin na isinda pinapabayaan. Masasabi ko na nag-improve po yung product po kasi marami pong
tumutulong na ahensya ng gobyerno tulad ng DTI, DA, BFRAPC. Yan po. Pero sa ngayon po, nakakatuwa kasi nung bumagyong Christine, although mataas ang tubig sa amin, ma'am, lahat ng mga gamit ko sa pagluluto, mga equipments, nabaha po yun. Pero bumango naman po. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, pagtaunin mga business o negosyo kits sa mga saradit na negosyante na naapektaran kan mga nakaaging bagyo ang itinao sa irarom kang programa kang Department of Trade and Industry na pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Susog kiditi ay Camarines Sur Provincial Director J. Ablan, dakulang tabang subuot ang mga gamit sa kusina para sa mga may sadirinin kakanan sa liwat nindang pagpuon kang sa indang negosyo. Obheto kang programa kang DTI na dakul negosyanteng matabangan sa paagi kang sa indang mga itinataong asistensya. Mga production ninda talagang naapektuhan, itong iba nagka-derestroso because of the bagyo. In fact, ginibot naman itong another assistance, itong inaapod na PPG or pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa na kung saan instead of giving dole-outs, ang tinataota itong mga livelihood kits or negosyo kit in the form of gamit. So kung halimbawa may may karinderya ka, ang tinaota itong mga lutuan. Tanghari kumbaga, kasi kadakol sa mo yung nag-message, may mga LGUs na, lalo na itong nagkikinalastig di sa syudad ng Naga, nagkaaranon sa mga lutuan ninda. So kasuhapon, nagkaigwa kitang distribution din mga kits ng mga lutuan para at least maka-revive ulit sa mga negosyo. Padagos pa sa mga Bareta, ikaduwang aldaw na simbang gabi sa Camarines Sur, padagos na nagiging matuninong sabikan Camarines Sur Police Provincial Office. Aram taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Christine Reyes. Zero incident report ang Camarines Sur Police Provincial Office pagkatapos kang enot na duwang aldaw na simbang gabi sa gabos na banwaan sa probinsya kang Camarines Sur. Susog kay CSPPO spokesperson Police Captain Liza Jane Alteza, naging matuninong asin organisado ang gabos na nagpasiring sa mga simbahan na binantayan kasi ng mga pinag-deploy na PNP personnel. Apwera kan mga simbahan asin matawang lugar, daiman nila pinabayaan ang pagmanihar sa bulos kan trapiko. First and second day natin for the simbang gabi ay naging successful at maging matrayumpo po ang sa tuyang mga ginibong pag-asikaso, pag-protect, pag-assist, lalo na sa traffic management, asin sa mga tao na yaon doon sa mga simbahan and sa luwas kang simbahan, sa kalsada, na wala kitang nanotaran na anuman na insidente. No incident na maski sa traffic incident po na report na nakabot sa tuyang komandansya. Sa tabang man ka mga munisipyo asin mga barangay tanod, napautob ninda ang ligtas, matuninong asin organisadong pag-atindir kan simbang gabi. Pagirumduman ni Police Captain Alteza na maging marigmat asin alerto ang publiko sa mga posibleng mangyari sa palibot para makaiwas sa mga anuman na insidente. Papasalamat kami na pati ang LGU nagatabang man po, pati ang mga barangay nagatabang man po para ma-maintain talaga ang pase orden, lalo na ngunya na simbang gabi. Mientras tanto, padagos ang pag-monitor kang Camarines Sur Police Provincial Office sa gabos na Municipal Police Station asin pagpasiguro kang seguridad sa gabos na taong mabisita sa mga matataong lugar ngunyan na Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos sa mga Bareta, mahagad nin augmentation force ang Naga City Police Office sa Camarines Sur Police Provincial Office para mas dakol magbantay sa mga simbahan asin matatawong lugar ngunya na holiday season. Susug ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram ka Naga City Police Office. Mismong si PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang nagtao ka na sabing direktiba. So far yun po ang mga guidance niya. At nabanggit din yung Naga City at Legazpi na kailangan dagdagan ng puwersa pag mga okasyon na ganito. So hihingi, ang alam ko pinapahingi yung Naga City sa Kamsur PPO ng augmentation.
Sa pagbabalik kang news break, solterong mayong trabaho na taga-barangay Calawag, Siyudad ng Naga, arestado sa drug buy-bust operation. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad taho kan mga isyo sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magitan. Siya daanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Number 3 ng Naga City Police Office. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad taho kan mga isyo sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magitan. Siya daanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa paagi kan privilege speech ni City Councilor Dodit Beltran, miyembro kan Committee on Public Property kan Sanggunian Panlungsod kan Naga, hinagad na i-terminate kun igwaman na pinagigibong bidding process ang lokal na gobyerno kan Naga mapadapit sa pagpapaarkila kan Metro Naga Sports Complex sa Naga College Foundation. Nasa Proposed Ordinance 2023-096 ang posibleng pagpapaarkila kan syudad sa Metro Naga Sports Complex. May I request to this plenary to suspend kung ugwaman pong ongoing bidding process and to recommend to the plenary the revocation of Ordinance 2023-096. Aram ta po baga na ang sports complex na iyan, kampanahon pa po ni Mayor Jess Robredo, siya po ang nag-iskusar na malaag iyan. Aram ta po na sa sunod na eleksyon, matukaw po ang sa iyang agom. Para po sa kuya, siguro po, iinuto niya yan na mapakaray. Dahil po iyan, pigpundar po yan
ni Dipontong Mayor Jess Robredo. At naaraman ta po nanutaranta na uwa pong sarong senador ang gusto pong magtao ng ayuda sa satuyang syudad para mapakaray ang sports complex. May nagtuga na po na 100 million para po mapakaray ang satuyang sports complex. Kaya ini po, hinahagad ko na sana po ang Naga College Foundation, magmet na lang po ang LGU Naga. Duman po sa pangapudan kan satuyang Presidente Ferdinand Marcos Jr., ito pong 3Ps. Program, Project, and Partnership. Makipag-partner na lang po sinda sa lokal na gobyerno kang Naga. Sa satuyang police report, newly identified subuot sa pagtransaksyon ng illegal na droga ang suspect na si alias Joseph. 29 anyos, mayong trabaho kan Barangay Kalawag, Syudad ng Naga, na naaresto sa pinagibong anti-illegal drug bypass operation kan Sumanggi sa Zone 6 Metro Homes kan nasabing barangay. Sarong sachet ng subot shabu ang nabakal kan mga operatiba asin tulong suway pa na sachet ang na-recover sa suspect. Susog ki City Councilor Omar Buenafe, ang chairman kang Anti-Illegal Drug Task Force kan lokal na gobyerno kang Naga, ang mga anti-illegal drug operation sa syudad ang produkto kan mga impormasyon na pinagpapaabot sa kapulisan sa paagi kang nasabing task force. Sige ang operation, gulping accomplishments and iniyo, dahin kayo pig papaluas, dahin kayo pig highlight ang mga ikakandak na operation. Siyempre, confidential ang mga pag-urulay bago mag-launch ng operation. Mapabaritaan na lang, may nagakop, may raid. 209 sa Camarines Sur, 58 sa syudad ni Naga. Iyan ang bilang kan mga kababaihan na biktima nin pang-aabuso sa taon 2024, sigon sa datos kan PNP. Iyo ini ang rason kung taano tapadagos paman giraray an paninindugan kan civil society organizations arog kan zonta asin iba pang sektor laban sa gender-based violence. Kanakaaging semana Disyembre Gis, ginibo ang culminating activity kan 16 days of activism against gender violence sa Plaza Rizal sa syudad ni Naga. Asin saro sa mga nagpaabot nin suporta iyo si dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo. Noong akong maray na ang Zonta Club of Naga and Camarines Sur, padagos na pagka-take on ang mga advocacy araw kami. Dahil sa hiling ko, importanteng maray si participation kang gabos na sektor sa community para labanan si violence against women. For a very long time, haloy na ining advocacy kang mang iriba-ibang grupo. Pero sinahilintang sarong flow sa advocacy, nagkakanya-kanyang garosiload na maray ang paghiro. Ang gobyerno naghihiro, ang private organizations naghihiro, may kanya-kanyang expertise, pero garong niya na lang na recent past, nagkaigwa talaga ng attempt para magkaigwa ng convergence ang gabos na hiro. Padagos pa sa mga bareta, mga kaakian asin senior citizen amay nahatudan nin pamaskong regalo asin serbisyo sa paagi kang One Love, One Media Christmas Giving asin community service kang nakalis na simana. Aramon taman kompletong detalles kayan sa report ni campus correspondent Jeric Nunez. Kada Disyembre, ginigibo kang One Media TV48 Naga ang One Love, One Media Christmas Gift Giving asin community service para magtaon ng tabang asin kaugmahan sa mga kaakian asin mga senior citizens bago ang Kapaskuhan. Ngunya na taon, ginibo ang One Love, One Media sa Barangay Dahilig sa Banuaning Gainza, ansaro sa mga barangay na labing naapektaran kan mga pagbaha huli kan Bagyong Christine. Pagkakasararo sa pagbangon asin ang maging maugmaman girari ang Pasko ang naging tema kan charity event ngunya na taon.
Sa pakikipagtabangan kang manlain-lain na partners aron kang Naga College Foundation, NCF Central Student Government, ang NGO na Pundasyon de Religiosos para la Salud o FRS, ang Medit Communities kan vlogger na si Medit Basilonia, as in online sensation love team na Jamdit, as in iba pang sponsors, nagapaghatod ang One Media in School Supplies as in Noche Buena package. We're very happy we're here in Gainsa to provide a little gift of love here in the people of Gainsa. Sana po maging maligaya sa kahit konting tulong na aming maabot sa mga tao dito sa Gainsa. To all Gainseño, Merry Christmas! Sobrang grateful po ako na naging way po ako and si James na makatulong sa ibang tao, especially po sa mga sobra talagang naapektuhan ng bagyo, sobrang naapektuhan ng Christine, and sobrang saya po ng puso ko na ma-experience yung ganito. Ang saya po pala, ang saya makapagpasaya ng ganito karaming tao na hindi man sobra yung mga ibibigay natin, pero still mapapasaya natin sila and makakaraos yung pang Noche Buena nila. Partimang kang event ang feeding program, libreng consultation as in laboratory tests hali sa Generica Drugstore, maginandugang na mga kaugmahan hali sa Safe Gasoline, Ako Bicol Party List, Gold Glofa Builders, Saimay Beach Resort as in Uragon Basketball League, ang pinakabagong liga rin basketball sa Bicol, ngunya na 2025. Yung talagang onan mong naibibigay sa kanila, yung tulong, mas nakikita mo yung mga ngiti sa mukha nila na yun, ngayong magpapasko na may nabigay tayo ng mga tulong, kahit simpleng bagay. So masaya yung nakakatulong kahit kunti lang yung naibigay nyo. Nakakataba ng puso, they only showed how tough and resilient ang mga Bicolano. And actually, yan talaga ang nire-represent namin as bilang Uragon. Yung pagiging Uragon nila, after all the calamity, the damages sa buhay, sa mga kabuhayan nila, andito pa rin sila. They've shown the smiling faces. Nagpakita pa rin sila na matatag and nagkakaisa pa rin, amidst of all this damages sa buhay natin na Bicolano. And nagpapasalamat ako na inanyayahan kami ng One Media to be part and to be one of the sponsor. Ang barangay captain ni si Danito Santiago as in senior citizens kang barangay Dahilig naghiras kan sa indang kaugmahan as in pasasalamat. Naugma po kami ang barangay Dahilig saro sa mga napili kan One Media na matawan ng arog kaniyong programa. Dakulang kaugmahan mi na dakul natabangan ng mga senior citizens, mga kaakian na napaugmasinda sa ngunya na aldaw. Salamat po sa dakul na nagtaraban, sa sponsor. Salamat sa tao ng tinawa ng Pampasko ang mga senior, saka mga aki. Salamat sa nag-sponsor. Ang One Love, One Media padagos na madaranin kaugmahan sa liwat na pagbisita kaini sa Banuaan ng Bula bago ang Kapaskuhan. Para sa One Media TV48 Naga, Jeric Nunez, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, 17 padis nin mag-aragom na nag-iibahan na sa loob kan 5 taon pataas ang ikinasal sa simbahang Katoliko sa paagikan Ako Bicol Party List Kasalang Bayan sa St. Joseph Worker Parish sa Banuaan kan Milaor. Mawot kan proyektong ini na matabangan ang mga gustong ikasal sa simbahan na dain na isipon ang mga gagastoson. Apwera sa paglakaw kan mga papeles na iyulang ang kinaipuhan asikasuhon kan mag-aragom. Saro si Mr. Crescencio as in Mrs. Melinda Benigno sa mga mag-aragom na natabangan. 34 taon na sindang nag-iibahan bago sinda maikasal. Sigon ki Crescencio, haloy na ninda ining pangarap kan sa iyang agom asin ngunyan natupad na. Kasi nung nasa Manila po ako, kasi isa po ako driver, company driver. Ngayon po, tumawag sa akin ang anak ko. Sabi niya, may slot dito sa Bicol para sa kasal. Sabi ko, hindi na po ako ng dalawang isip.
Kasi gustong-gusto ko na talagang. Sa iba pang bareta, Angat Buhay Foundation pinag-resibi na ang kahirasan sa sales kang Lenny's favorite pink latte na pinag-upresyer kang Tigers Cafe 3 na pagsasadiri kang Naga College Foundation. Aram mo naman ang kompletong details kayan sa report ni campus correspondent Jamaica Angeles. Sarong simpleng programa para sa simpleng bisita kan Tigers Cafe 3. Cafe na pagsasadiri kan Naga College Foundation sa Kalabaan kan Magsaysay Avenue, syudad ni Naga. A promise fulfilled ika nga dahil formalmente nang naitao ang 15% kan total sales ng Lenny's favorite pink latte sa Angat Buhay Foundation asin padagos ang partnership and collaboration kan NCF asin Angat Buhay. Magigirumduman ang blessing and inauguration kan cafe na ini ika-26 kan Abril ngunya na taon kung saan presente man si Attorney Lenny Robredo. Alagad, sigun sa dating vice-presidente, may mas dakulang tabang ang NCF sa Angat Buhay, bako lang ang partnership na ini sa Tigers Cafe. Nagpapasalamat po kami sa NCF not only for making Angat Buhay the beneficiary. Dakulang po ining tabang sa Angat Buhay, pero I think si mas dakulang tabang si partnership with NCF in some of our most important programs, lalong-lalo na ang Bayan Ko Teacher Ko program. Sobrang dakulaon pong maray si participation kang NCF dahil ang mga estudyante nindo iyo sinagtutok do sa mga slow learners sa Don Manuel Abella Elementary School para mawara ta si learning deficit na very prevalent around the country. With the help of NCF, gusto tang ibahon ang mga estudyante kang Naga compared to all the other school children around the Philippines and be able to replicate programs that are that would serve as models for convergence all over the country. So we are so looking forward to more partnerships with NCF in the coming years. Labi-labi man ang kaugmahan kan presidente kan NCF, Engineer Mario C. Villanueva, naarog man sa dating vice presidente, padagos ang mga inisyatibo para makatabang sa komunidad. What happened today is our turnover, the Tigers Cafe turnover of the fund that we have accumulated in selling the BP Lenny's pink latte or the BP Lenny's favorite latte. No? Kasi 15% nung sales niyan, dinodonate ng Tigers Cafe 3 sa Angat Buhay. No? Na napakagandang advocacy para sa mga less fortunate natin, for them to have education and other material things that the advocacy ni BP Lenny is extending to them. No? Kaya I would like to invite the Tiger community and ating mga kababayang Nagueño, try po ninyo ang BP Lenny's favorite latte, pink latte po yan, and rest assured that part of your payment will go to a good cause. Kaya kung ika, saro sa mga coffee lovers, ang latte na ini will not only satisfy your taste buds, kundi ika, makakatabang pa. Ini si Jamaica Angeles para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Mga tugang 7 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bilang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingaw na i-follow ang sa mga official Facebook fan page, One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming matudnin mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, and One Media TV48 Naga Newsbreak. Number 3 kang Naga City Police Office. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tao kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong hinabot pa sa lampag na magiging. Siya na alas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head.
Take the tape around your waist. Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatera ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may saya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation. Sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan ngayong taon, isa puso natin ang diwa ng pagkakaisa, ang pagkilos ng magkakasama bilang isang komunidad at isang institusyon. Ang Pasko ay panahon ng pagtutulungan kung saan wala dapat maiiwan at ang bawat isa ay bahagi ng pagbangon at tagumpay. May this season inspire each and every Tiger to reach out to those in need, extend our blessings, and build a stronger NCF community and beyond. Together, let us move forward with a commitment that no one will be left behind. Let us ensure that every Enciano, Nagueño, and Bicolano is valued and uplifted. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Paskong may pagkakaisa.